vroče. Od sedaj je uradno poletje. Ja, se strinjam. Le kje imam... vroče je. Moja torba. Čakaj. Normalno, da ti je vroče. Kaj? Zakaj pa? Oblečeno imaš majico z dolgimi rokavi in srajco. To je res preveč. Mami, poglej, predebela sem. Hlač ne morem zapeti in ta majica je prekratka. Ujemi, mus, ujemi. Saj nisi predebela. Le stvari si prerasla. Ujemi. Ampak to so moje najljubše hlače. Preoblekal se bom. Prihaja vlak. Na. Hvala. Počakaj, ampak jutri je sobota. S Kajo greva lahko nakupovat. Nova oblačila za poletje. Super. Dobra ideja. Midva bova doma in se zabavala. Hej, Muc, ti imaš mojo torbo. Muc je enostavno, ima svojo obleko. No, Muc, mi daš torbo? Prosim.